Nie, pójdź. Tyra. Magnus, tyra, my wymiarki miałem, be. Tyra, brinj, no. Aj, bit, tyra, tyra. Aj, velo, będzie spyt. Mida vittu, tere sõrma jõua järgi, ta on kaine. Tere, teine käik. Mul ka. Seal. Ei, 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 oota, oota. Ära küll, tunned. Tire, ma pigin niimoodi jooks. Ma nägin, et me läksin kusele vaatama, mida me pigin. Oliver. Oliver, jah. Jah. Siim. Siim. Ei oska öelda. Kuule, hotellis on vähe pehtunud, kui me kusku minna. Tira, tira, näkid on hotellis, neli tuba, tulete meil, tuba, tuba 420, tule, näeme sinu tuba. Rämedad näkid, siis see blondi. Oota, mõtla, kaks samu, oota, stop. Nii seal 24 tuba. Oota. Ma korra tšekin, siis oota. See on üks sama, kelle mina, ta on ju mõlem teresed isinud. Suumi, suumi. Ta võib võtta kätes, ma võtan jalgadest. Ei, me võib-olla tupp ära või?